wonke umuntu unawo la majita athi xa utyiwa ibhabhalasa aqale zancoko ezi azibheke ecaleni ezaza last week za last month kwiveki ezigqithileyo apha ndihleli nomampinji kunye nozince. Ungena picture manje sizolo bethwala la Samora yonke lapho kwi-fingertips zakhe. Hayi Kude benxaneni. yo benjani lift up yonke le Samora. Yo, ebethi. Let's create a story. Ngithwalela le Samora yonke. Dambinja ngoyiki. Utwaza. Hayibo uteni ngoyiki ntomntwana ngapha. Ngomoyiki umntomoyiki. Ngomoyiki umkhulu. Ngomoyiki. Aqhawuzana ngabudangambinja. Ye habo seyida fondini intoni? Hayi athanda undiyenza bra. Bye. Awuze bra. Hayi. Awuza. Uyabona uMbinda is that kind of person ongathanda uphikiswa, even if noma sekuxelela ngento ebesenziwa nguwe soloko ugqibela yena. Antithi ke ngozince uzince is that kind of person osoloke siza nama ideas eziba ubona ngokusibhizi siyakera amanachisi amaprime amabanana uzince usicebise ngento yepunch esizoyitya nge-25 December 2014. Hehe kayijonga ipunch yakhona kufakwa amanzi safaka ibrantis safaka umonge. Hehe ndandiqala ukuyitya laa nto ngenxa kabani kazince.